No manches. En el video, mira cómo se ve en el video. A ver, ¿cómo se ve ese video? Mira en el video cómo se ve. Se ve blanco en el video. Yo nada más estoy preparando mi Chicos, literalmente miren esto. Estamos haciendo fogatas. Miren, oigan, ahí está Juanito el pollo. Ahí está Juanito el pollo. Ya no subo videos porque ya me fui. Juanito el pollo, gracias. Ahí está Tania XD. Y ahí está. Ahí está Coco XD. Y ahí está. Y ahí está Osiris y Papongus. Hola. Hola. Él también está grabando, de hecho. Wow. No sé, Suscríbanse a sus canales. El fuego se ve. Ay, mi Blanco. ojo se calienta, no sé por qué. Wow, adiós. Tania XD, yo, Juanito el pollo, Coco XD y Coco XD y y Osiris y Papongus. ¡Wow! ¡Está más grande cada vez! Está más grande cada vez. ¡Qué calientito! Ni se ve nada. Ya estoy subiendo el video ya tan rápido porque lo hice tan cortito. Bueno, adiós gamers. Cuídense. Optimus Prime. Vamos a comer bombones con este palito. Me recuerda una. Nos despedimos con los guasas. Los guasas. Juanito el pollo, Coco XD y Osiris y Papongus y Tania XD. Y hasta la próxima, gamers.